non mi ricordo però non mi ricordo raga non mi ricordo e basta il nome del gioco qui subway surfers giochiamo a subway surfers oggi oggi si gioca a cubelay surfi ho da ching shing shang ching shing shang raga non fate caso che sto diventando pazzo in questi video non mi ricordo il nome di sta canzone non chiedetemelo perché non ve lo ricordo e basta però me la ricordo è tipo due anni fa ma sei pazzo o cosa? no non lo sono raga ho perso raga una chiavena tante monedine tante monedine tante domani dai le foglie alla maestra eh o te ok te ne ho presa pure una gigantesca lo sai è perfetta per i capelli eh no non sarà molto facile prendere non sarà molto facile prendere un anello però se lo trovo all'inizio oh culo oh si sta qui si fammelo usare fammelo usare e muoio se muoio ok è muoio sono muoio MIFTI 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 devo comprare devo comprare un pacco misterioso prendiamoci una tavola voglio prendermi una tavola ah raga no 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 gratis ah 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 Oh, oh. Pa, pa. Ok, vai, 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 vai. Ahah